Ya oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara upgrade RAM Acer, laptop Acer ya. Ini laptop Acer tipe 4750Z. Prosesornya ini Intel masih Pentium ya, B940. RAM 2 GB DDR3. Oke, bagaimana selanjutnya? Kita tinggal buka aja casing bagian belakangnya. Nah, bagian sini bos, ini RAM-nya di belah sini. Selanjutnya ini kan baut udah saya copot dulu nih. Nah, ini ada 3 baut, harus dicopot ya. Oke, selanjutnya kita buka aja ini casingnya. Oke, nah, ini slot RAM-nya, ini RAM yang bawaan dari pabrik, ini RAM yang kita akan upgrade. Oke, dan ini RAM-nya kita akan tambah jadi 4 GB. Yang bawaan pabrik kan 2 GB. Nah, ini kita tambah yang 2 GB lagi. Terus beli RAM-nya jangan salah bos, ini yang belinya yang tipe ini nih, PC3 10.600. Boleh juga yang 12.800 bisa sih. Ini yang 1333 MHz. Kalau mau beli yang 1600 MHz juga bisa, tapi nanti speednya ngikutin RAM yang ini nih. Nah, ngikutin RAM yang lama. Kalau mau lebih jos lagi ya ini dibuang, ganti yang baru gitu. Oke, kita tinggal pasang aja. Jangan salah, ini yang apa namanya, yang pendek ininya, kuningannya sebelah kiri ya, sebelah kiri. Oke, kita langsung masukkan aja. Masukannya mentok ya bos. Setelah yakin baru wah, ini harus dipindah, ini dia kurang apa namanya, kurang presisi. Jadi yang RAM yang bawaan ini kita pindah di atas. Nah, yang baru kita beli kita pindah di bawah ya. Oke, ini RAM bawaannya segini. Bos, oke, selanjutnya dites dulu bos.
Nah, selanjutnya kita akan cek RAM-nya ya. Ini udah masuk Windows. Kalau RAM sebelumnya kan ini 2 GB nih bawaannya. Kita cek, tekan logo Windows plus huruf R. Nah, keluar ini. Ketik aja ini DX, lalu enter. Ya, ini RAM-nya udah benar nih, 4096 RAM-nya masuk ya, jadi 4 GB. Oke, sekian dari saya, terima kasih. Jika ada pertanyaan boleh langsung di komentar bos. Siap.